We sanctify this place for your glory. Thixo namandla sukiseka kule ndawo esathetha umntwana wakho. Spirit of the living God, asifuna ukuva yena, asifuna ukuva wena uthetha ngaye. Thetha ke Nkosi ngemilebe yakhe egameni likaYesu. Egameni likaYesu Kristu ndivula indlebe ezivalekileyo ngegazi likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndibopha yonke imimoya efuna ukusiphakamisa egameni likaYesu. In the mighty name of Jesus. Siyabonga ke Nkosi ngento entsha oyenzayo kwekule ndawo. Siyabonga ke Nkosi ngento entsha oyenzayo kwelikhaya egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Phakama ke Nkosi in the mighty name of Jesus. Naba bantu abatsha Nkosi, naba bantu abadala behleli kule ndawo, Thixo namandla abanemibuzo engaphendulekiyo, wena Nkosi unayo impendulo. Thixo namandla size kuwe kule ndawo. Thetha ke Nkosi, sibamele ukuthetha kwakho. In the mighty name of Jesus, we plead the blood of Jesus. We sanctify this place in the wonderful name of Jesus Christ. Amen and amen. Cala nje sikhombela uthatha izandla egameni likaJesu. Nandiphinde nditsho ndimhlawumbi sikabhuzolani kodwa ndiyakhona uba inyawo lakhe lincinci kunelam ngoba ndimsize 11 mna. Amen. So xa ndinxibela zihlambu zakhe ziyanditya. Amen. Ziyanditya xa ndinxibela zihlambu zakhe. Amen. Ndicela inzwi manje. Aba bantu baphandle asinawo amanzi egwele, sisela ijuice thina apha. Ndiyafuna nje ugqitha kuloo ndawo. Ayathengiswa ke amanzi egwele kwalapha esitratweni. Sinawo apha. Amen. Ndicela ke nomshindo ngoku uzuke nje uzame ukuzola. Sizawuphakamisa umntu kaThixo athethe inhliziyo kaThixo. Sawugqiba siphume sikhokhile. Amen. Sawuthini? Sawuphakamisa umntu kaThixo athethe inhliziyo kaThixo. Sawugqiba sixwaye iibhatyi zethu sigoduke. Amen. Xolweni kakhulu ngespace. Amen. Xolweni kakhulu ngespace. Makhe siphinde nje aphakame mina uSpelman. Amen. Hayi bethu naona uyashumayela. Kodwa ndifuna ukuyibabaza. Ndifuna yenza apha ukwenzela uba nomuntu ongusisi onqwenela ufana nomama uSpalman ambambe xa kuphuma inkonzo. Athi ndirhalela ukunamathela kulo mthixo. Mna ke ndimphiwe phaa endlini ndamthatha ixhegwazana lisaphila. Nenzela uba xa libhubhile ibe khona intsika yokuma enguKrestu. Ngoba umzi ongenazinja udlala abantwana. Hayibo, amen. Nabafunda ukucinga bacingela kulo mzi ungenanja. Amen. Hayibo, amen. Ngenxa yobuncinci bespace besitshile into ezinje zilindelekile. Amen. Amen. Ndiyarhalela mani ke simphakamise umama. Kosu Jesu sivuselele Kosu Jesu Babzi. Solan.
Izinto zonke zingenabikho emhlabeni kusenyenyeni ungekho ulizwi wakho olimane kosala mahasana wathala konke ngelizwi kwamakhona esibona ngamehlo kwathethelwa ngelizwi ulizwi wayengunkulunkulu eseli kankulunkulu wabhala uJohane wathi wayengunkulunkulu embonile kwizinto zonke embonigama lakhe senhlamba wathi lo wayengunkulunkulu Jesus makabongwe uYesu mayibongwe imvana makabongwe ozayo makabongwe onamandla makabongwe okhululayo makabongwe osindisayo makabongwe oxola izono makabongwe olanda njalo ekhondweni lethu sizobonga yena. He is worthy to be lifted up. No man but him. Makabongwe uYesu mayibongwe imvana makabongwe onamandla aphezu kwamandla onke kulike Suna Mandela sanakho salaha silapha Thixo silapha Mondwe. We are here. Let us touch Angel Tuba before anything and acknowledge his presence. Mondwe ukhona. Hallelujah. Sifike khona. Hallelujah. Let us acknowledge yena. Umhlengi wolusuku. Luka Matoko. Hallelujah. Hallelujah. I always say that he's the one who gives out or hands out invitations. Asimemi. We asimema. Everywhere. Apasifuna khona yena. He gives out an invitation. Hallelujah. Inyaniso ithi ngesingekho lapha. Ngesingekho lapha. Ukuba yena ebengekho. Umenzi wezinto zonke. Hallelujah. The acknowledger isiqu sesithathu. The acknowledger, the one who gives us ability to do everything as we are living. The one who gave this family the ability namandla ukuhlanganisa usuku. Umgqibelelisi wokholo lwethu. Hallelujah. Umthenjwa wezulu. The one that God saw. Kufanelekile when Jesus was done with the work of Calvary. Abona ukuthi uThixo singama athala. Noqasela nje izono zethu ziqalene. But he saw kufanele when uYesu was going back to the Father. Uthi aba ndiyabazi. Ndibazi ngawakha. And I cannot leave them alone. Kulinda Kusa Mandela Kosa. Athatha isigqibo
ozawusishiya nomoya ingcwele Yeah. oza kuba ngumncedi wethu Hallelujah. ozawusibonisa indlela ozawusikhombisa apha emasihambe khona. Yeah. We are greeting our helper this afternoon. Yes, Ukuba kukhona into ngabe isimila uMatogu nomama balapha abangathi bayisharisha ifana engcakasane nomoya ingcwele. It is to be the helper. Jesus. Oh yeah. Khona ndivayo. Hallelujah. Ndiyanimangala ke xa singamnquli. Ndiyanimangala xa singakhothanga. Yeah. Ngoba umele kukhothanyelwe. Jesus. Ndisabulisa yena nje emva kwemini. Hallelujah. Ndisa-acknowledge nje yena umenzisi wezinto zonke. Who has Hallelujah. taken us from the beginning of this program. Oh yeah. Who has given you ability to lead us. Jesus. Nabantu ababame kule ndawo asinasikhalazo sithi beke kwakhona ilizwi elinowusenzi basesimkile. Yeah. Because the Holy Spirit has done umsebenzi Hallelujah. wokusincedisa. Ndiyalithi ke mfundisi wam, umntu ongakuvayo ngoku uphinde umncede ebusuku eyedwa ayoncedisa ukuba qalule le nto siyithetha ngoku. I am trusting him for that. Ukuba siziqonde irole yethu nerole ayidlalayo empilweni yakhe. Thobela yena ke emva kwemini. Hallelujah. Kwelihle igama likaYesu Jesus. waseNazarethe. Ndithobela isandla sikaThixo. The Fivefold Ministries ndinganiqalulanga izinkokheli zam. Ndinithobela ngothando. Ndiyabulisa emva kwemini. I acknowledge you. Isandla sikaThixo. Ngoba uThixo uba wayengabonanga ukuba makabe nesandla sithumelayo emhlabeni. Mhlawumbi ngekungenzeki ngoku. But wathasta le minwe emihlanu. Wangayinciphisa omnye komnye. But wayinika different functionalities. Ukuze ubukumkani bakhe uye kanye kule ndawo ufuna kuyo. Thobela inkokheli ke zamabandla kwelihle igama likaYesu. Thobela otata inkokheli zamakhaya kwelihle igama likaYesu. Ndiyabulisa botata bam. Ndiyathoba emva kwemini. Bulisa omama umakhulu. Amen. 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 Bendicinga uba nizawube senisenjenje Hallelujah. sezane ngale mini kaMatogu. Bendicinga uba nizawube senisenjenje Hallelujah. ezanto mfondini oRitspa abaphabuzi into ezingalaliyo into ezingavumiyo ngefemeli Oh zazo. yeah. Ndiyabulisa. I humble myself emva kwemini. Ndibulise koosisi abakhona koobhuti. Ndibulise kwifemeli yamaphonga. Oh my God. Ndiyamcela ke mfundisi Moyingcwele uba ndifuna uzothetha apha le nto athi ndiyithethe. Kodwa kukhona apho ke yena afuna sibheke khona. Ndiyazixokelela, ndiyazizama. Amen. Ndiyayibulisa ifemeli kwelihle igama likaYesu. Ndibulise abahlabeleli. Amen. Ndibulise abahlabeleli. Abantu bobekwa ngaphambili emfazweni. Ngoba kunemfazwe ezingasoze sizinqobe ngokuthetha. Lena ndiyithanda mfundisi wami Ndumiso. Ngoba khona amaxesha i-secret endingakunika yona namhlanje xa ndibabulisa. Ndiye ndibona into yoba ibandla liyathanda ubabekela emva. Kanti kahle kahle ngoba ndibasemva. Ngabantu bokubekwa ngaphambili emfazweni. Kuba unikholelwa ureference ngoJehoshaphat. Ngexesha kwakungekuhlanga. Izulu futhi labe lingathumeli isikhali. Kodwa lisithi beka abahlabeleli ngaphambili. Amen. Ndiyalibulisa kwelihle igama likaYesu. Abantu bokuvula indlela. Izanto zosithatha zisise kwithrone yobabalo. Sisihlanganise nomhlengi wethu. Ndiye ndithi ke ndiyaba-acknowledge kakhulu xa basithathe bangasishiyi. Siye sonke sifike zilinde ezanto ziqubude nathi ethroneni yobabalo. Imanda kushe phela kusamanda kosayo. Ndiyanibulisa balapha kwemini. Fundisa yanto incinci le. Haleluya yawuphathwa ngendumiso. Ndabona into ukuba kwamaxesha i-enemy ithi xa seyisiza like a flood. Even though the Holy Spirit will raise the standard. Kodwa kuqala ungaqondi xa kunyuswa amandla kaMoya Ingcwele. Kuqala kulima
ulibala umntu ngoba ungumntu. Phela umthandazo, phela amazwi okumcenga uThixo kunokuvuka indumiso. Ngoba lithi izwi lenkosi uThixo nguThixo ohlala endumisweni yabantwana bakhe. I acknowledge abanquli ngengoma. Haleluya. Andiyithathi kancinci loo nto ngoba ndazi imini matoko enoba nawe ndingekakubulisi bekuthi xa kungelulanga ukhulise abantwana bakho kuvuka indumiso izinto zingenzeki kakuhle. Lalo kuthiwa wonke umntu unentonga. Ndiyabulisa ngolo hlobo. Siyabulisa bhuti kwelihle igama likaYesu ngokukhethekileyo. Ndibulise kumatoko. Haleluya. Ngicela simshayele izandla. Oh, she's beautiful. Hallelujah. She's beautiful. Hayi bo bangcwele bazali bam bendibasiqhobela umatoko izandla. Bendibasiqhobela umatoko izandla. Kaloku ngesingekho lapha ndiye ndibe nento endiyithethayo xa siseThekwini. Thina noba singangazange thina sobabili ilizokhenya kubekwe ezitafile sifike sihlale kodwa sibulisane ngoba siseThekwini. Kodwa ungayimisi into yokwazi ukuthi eyona nto idala basibe lapha sobabili ngumnikazi wetheko. So masihlangane mna nawe noba sazana noba esikhutha kuswa intoni noba kungenzeka ukuthi njengoba ukhubekile lusencane kwakho awufuni noba kuthethise zicenge ngenxa kasotheko. Ngoba into yenziwa ngusotheko ukuba kubantu bonke benabelistini wakubala nawe to be under this tent. Ithi ke loo nto into esicommon ngayo apha sonke ukuzoselebrate ntoni ubongo bokuzalwa namhlanje 85th birthday kamatoko. Ndicela ke xa kunjalo simqhobele izandla esizathini esinye. Amen. Mandizazise ngelinye ixesha kungangaqhwatywa. Amen. Ndingumama uSibhema. Hallelujah. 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 Ikhaya ke lam lokuzalwa kuseBhofolo. Landawo yamageza. Kodwa ke andililo mnigeza. Kodwa ndiyazalwa phaya emagezeni. Ndingumandungwane kisibongo. Ndingumadiyana ndikhosha ndimbhejula. Ndimndarhane. Ndingukhona ndimnxeko. Hallelujah. Ndingumthemkazi obhuzubhuzu. Kodwa into ebalulekileyo ngam ukusindiswa. Amkela uYesu. Ngelinye ilanga yafika indoda yamadoda ndizihambele ukuthanda ezantsi emhlabeni. Oh bhuti Zolani uyayichukumisa inhliziyo yam dada. Ndiyafana ke nawe uyakhomon kwaba. Hallelujah. But ndafundiswa ke ukwamkela kwam uYesu. Thank you. Umoya oyingcwele ukuba it is no longer i-emotions zobuntu bam ezindilisayo. Ndithathwe yinhliziyo kaThixo ephuma emntwini. Ngoba uyakwazi umuntu uthetha into but xa ungumntu onesahluli esingumoya oyingcwele ukwazi ukuyibamba apho iphuma khona. But once we cry thina abantu esamkela umoya oyingcwele uyakuqalulela umoya oyingcwele athi this comes deep from the heart of God. Ndicacisa laa nto yethu yokhala. Amen. Hallelujah. Bekukhona inhliziyo kaThixo kule nto uyithetha apha. Ngoba we are living in a time where apho abantu bengakwazi ukuthi enkosi. We are living in a time where apho abantu bathi izinto xa zilungile they don't look back and acknowledge ukuba besiphi kuqala. Hence we have abantu abakwazi ukuthi xa bedlula nezihlobo okanye bekhombisa abantu angakhombi kowabo. Siphila kwixesha elinjalo. Amen. Bendikulaa ndawo ithi ndamamkela uYesu. Izono zam zaxolelwa. Ndadlula kwelaa sango lokumamkela. Ndadlula ndakhangela laa ndawo ithi bangayena bonke abantu bangasindiswa
bafikelele. And when I received Jesus Christ as a personal savior, ndaqonda uba iphelele kule ndawo yovumo mfundisi wam. Ndakhangela le ndawo i-existayo kule verse ethi ukufikelela enyanisweni. Ngoba xa ufikelela enyanisweni awukwazi ukuthi xa kukho into ezinjena unga-acknowledge the truth. Awukwazi ukuhamba eqani kwenyaniso no matter the situation. Ngoba indaba yensindiso iqala ekwamkeleni uYesu, uvuma ukholo ngenhliziyo, uvume ngomlomo ukholo ngenhliziyo, ugqithe kwelo qango. Ufikelele enyanisweni. The reason njengoba abantu bengakwazi ukuyiphila inyaniso bayajika kwisango. Insindiso isango lokwazi inyaniso. Inyaniso ke ulizwi lo bendithetha ngaye apha. Xa bendihlabele. Mhlabelelo ke lo endihamba ngawo nenkosi uYesu. Ngoba ndifuna ukulibala apha inkosi yandithatha khona. Hallelujah. Ndingafuna ukumlibala nalo wandilandayo ukuba kwakunjani ehlabathini phambi kwezinto zonke. Ndiyamthanda kuJohane xa sifika kule ndawo kalizwi, wayengulizwi enguNkulunkulu. uJohane bakhona ababhalileyo tata. Yeah, Apostle Paul, there's nothing wrong, but you would find someone as a writer kuqala introducing himself. Athi mna ndingumPostile Paulus, mna mbanje waseNkosini. There's nothing wrong. But what eyona nto endibayo ngale ndoda kaThixo, before he acknowledges everything that he has and he can do, uThixo bhala athi ekuqaleni wayekhona. Ekuqaleni izinto zonke ezingekabikho, he was God. Athi wayekuye ulizwi, enguye ulizwi. Qala phakamise yena. Ndingathi wayesithi uJohane, noba ndingazenza zonke izinto nezibonwa ngabantu that I can do, but bakuvele wena. Ndiyatyhilekelwa uba apha ekuhambeni noYesu noThixo usilisiwe makagabe ande yena sinciphe thina. Anayo into endizoyithetha ke ngale mini ematoko, ndizophakamisa yena. Ndizophakamisa yena eyiyo inkosi esindisayo nenceda ubomi bomntu. Hallelujah. Glory to Jesus. Ayibalulekanga enye ke ebendinokuyithetha ngam kule ndawo xa ndisintroducer. Okubalulekileyo into yoba ndalandwa yinkosi, ndasindiswa mama. Zono zam zaxolelwa khaya nekhaya. Ke ndiye ndikholwe uba linalaa mntu othi noba bangasindiswa bonke, linalaa mntu ofikelelayo ekwazini inyaniso. Xa seyifikile ke le nto ibukhethile, mfundisi wam, noba ungamane uyijikela likukhumbuza izulu, lithi ngenxa yekhaya lakho, likukhumbuza izulu, lithi ngenxa yaba bantu besastrato buya. Ndiyazi ke ngoba ndingena njani, kodwa ndinale nto ithi iyalanda njani okhondweni lethu, ngoba iyamchonga umntu othile for ikhaya. Ahambe lelizwe lathethwa nguEzra, sefuna ukuyijikela. Athi besesitshile sathi isandla sikaThixo wethu siphezu kwethu, noba singafuni ukujika ngenxa yepressure yehlabathi, noba singafuni ukujika ngenxa yoomakoti anabalingana nathi abathi le nto ayisindisi, noba singafuni ukujika ngoba kukhona abantu abathi le nto does not exist, kodwa ngenxa yokuba besesitshile kunanuka masathala, besesitshilo, besesifakazile. Eyona nto ndizisa apha namhlanje, ndikhokela ibandla Somo Faith Restoration Christian Ministries. Aba bantwana balapha abosnowendi, ke ndimbona uSquash noNtando ngabantwana bapha embonweni weFaith Restoration. Bathi xa bethi umakhulu uyazalwa behamba notata wabo. I prayed to the Lord. Bendisebhofolo ekhaya, kugula usister wam. Sister wam is hospitalized. Ukwimeko phakathi kokufa nokuphila. Funa wena mntu namhlanje osenenyawo elingaphandle nelingaphakathi ulungise indaba yakho naye,
Hallelujah. When I received that call from Utatu Bong, ethi uyazala umama, bathi abantwana sifuna izwi, sinayo umama umfundisi. Imeko ithi between a hard place and a rock. Ngoba usista wami uyagula, umntana wami waphuka ingalo suku, kufuneka ndimane ndisiya eMonti. Khona zawundiva. Isimo asithonga kubo, kodwa isimo singakuye owandibizayo. Phela ndosathathapha. Isimo singakuye owandikhethayo. Isimo singakuye owandibiza ngegama. Angakuxelela ke uTata uBonga, khange ndimnike amabali. Ndathi man of God, I'm in the Eastern Cape. Ndisekhaya. Ndathi kodwa I will honor that day. Ngenxa yokuba besendithe kwaba bantwana, isandla sikaThixo siphezu kwempilo yam, singayenza loo nto nakuwe. I took a decision. Sister umsesibhedlela. I went there at 11 o'clock on the day I was coming back. Ndibuya kule veki nge-27. That's when I came back. Ndaya kuya esibhedlela. Ndathi kuye, egameni likaYesu ophilileyo waseNazaretha, I have done my part yokuveza uThixo wami nowakho ngokusinisile. Ngathi lixesha lakho. Andiphekanga silapha ebhedeyini, kodwa ndizokushukumisa isasela. Asisayithetha enye into mfundisi, asisayithetha nento afuna ukuvuka ngabantu, kodwa sithetha le nto azawuhlanganisa abantu nomhlengi wabo. Ndathi kuye, mntakamama, ndasabela ubizo, andamela kulisabela, ndathunywa, kodwa qholiwe uyobaxelela. Ithi ke loo nto, wena izulu libiza e-crowd, abantu balo lizobahlanganisa, ngoba uvamile uThixo xa eza kwenza umsebenzi akhangela isiqu esibizwa ngegama lomntu, Jesuka mandesane. Athi uThixo ngubani o-available, ngoba ithi izwi lamazwi wakhangela indoda amina yathutyana ukuzima ekhangweni, ime ngesizwe. Thixo usebenza ngabantu abazi-availayo. Ngathi ngoku nje kwenza umsebenzi kaThixo, I gave her orders. Ndathi kuye like the prophet kaZekile, njengendoda uEzekile, ndithi wafikelwa lilizwi elivela enkosini. Sister wami usindisiwe has served God. Wafikelwa lilizwi elivela enkosini, umkhonzi kaThixo uyagula. Kodwa unoba wayelindele izinto ezintle zawuphethwa nguThixo. Kuthiwe namhlanje uzawuphila. Xa kufika iprofethi, okanye kuthiwe eso sifo, kuthiwa unaso sesusile. Kodwa umkhonzi kaThixo sithi, I'm having a message for you. Ethi uzawufa. Wena uyagula kodwa uzawufa. Lilizwi kaNcwele. Ithi iBhayibhile, umkhonzi kaThixo, I'm having a conversation with my sister. Ndizama ukuvezela uba lesayamkelayo inamandla, ayifuni ukuncediswa, ifuna thina sizilahlele, sizinikele, senze intando. Ndathi kuye, you are serving God, andithi ubala Thixo wakho nguThixo wami, luthetha ngolu hlobo elizwini kumkhonzi wakhe, athi egula athi uzawufa. Any day angels are still emsebenzini kaThixo, zisathunya ingelosi. Ngathi thina siyazi loo nto. God would use any man to come and tell you what God says it will happen to you. Thatha umoya kaThixo kuyicikile. Nathi kuye, ungafika izwi ngoku kuwo lisithi wena uzolenza ixesha. Nikhona onwe. Nathi kuye, you have served God. I've seen you serving the Lord. Usindiswa ndingekasindiswa. I fell in love with your God until I had a revelation ngoThixo. Nathi ngoku ndizokukhumbuza, I am called in Cape Town to do the work of God. I am leading a flock that says umakhulu yazalwa, and that flock still needs to believe this God and this Jesus that I have introduced kubo. That one yamazi uThixo wamfundisa umntwana, ayingenye imini ngoku sutha mahasatha. That not ngenye imini ngoku, ngoku mntakamama, ngoku
ngoba lo Yesu ngokangoko nangoko siyayazi Unamanda Kusai. He's a God who does miracles ngoko nangoko. As long as esasala ngenhliziyo yakho nehambo yakho nokunyaniseka kwakho. Ngoba secret nokuhamba noThixo inyaniso. Ungayijikeli sebemile abantu bemdeclarisa uThixo otherwise uthi ndiyamazi umhlengi wami akalali Lungiselela uProverbs 31 verse 31. Ndafika mfundisi. Dadlala naye indlebe. Dadlala naye indlebe ngicela isixhosa. Dadlala nomntaka mama indlebe. Thathi ngoko. I am here to tell a wounded soldier that uyahambeka. Ngoba nokwenza umsebenzi kaThixo. I am here to tell you la Yesu wamamkelayo. He is still the same Jesus that does miracles. Mhlawumbi nawe umangcwele enyathela kule ndawo. Khona lento. Khona lento. Edala uzinikele ngokupheleleyo. So that you see God in the life of your family. In your family. Umbona uYesu performing miracles. Umbona uYesu enyanisekile. Unesimo as I speak. Unesimo as I speak. Kodwa nje kunika isolution. UYesu ephilile. UYesu ephilile. UYesu ephilile. That is the prophet. Yathi bayireceive indaba. Asiyeka zonke izinto. Yajonge edongeni. Ngoba kunexesha lokuphume ebantwini. Kunexesha lokungayimameli intsholo. Kunexesha lokukhumbule ukuba ngubani owakubizayo. Naza kuye ngaqhude manikile. Ngathi ngoku sasa kusile. Sasa kusile. Masitshintshe indaba. Sasebhofolo. Masitshintshe indaba. Sasebumelwane. Masitshintshe indaba zakwaXekwa. Ekhaya. Ebezisithi ubuyo lo Thixo wabo. Nathi as the prophet. Yajonge edongeni. Ithi lapha sitatam. Yathi le ndoda Thixo. Khumbula imisebenzi yakho. We have gone through yes. But when things are coming, when things are what would you claim to God? Asawuclaim impiliso yakho, asawuclaim ukuhamba kwakho noThixo. Thixo uzothetha le nto ngemini kamatoko. Xa ungathethi lwelindini. Xa uzovuselela usana lakho uSamanda Kuseya. Xa uzothi kuwe at the sound of Mary's voice. The baby of Elizabeth had no choice but to live. Ngoba khona ilizwe lalifika. Elangafani nabanye amazwe. Elangisithi ubunayo le nto wena uthandaza manje wena. Uhlabelele wena. Kuba ubufuka abakuthixo ngabantwana bakho. Uzile ukudla. Usithi hayi xa gxebe uvandile. Usithi hayi xa gxebe befundisi. What went wrong? What is the problem with your baby? What has tampered with your kid? Sizawunqalisha tata. Ngale mini kamatoko bakuzalwa into ezintsha. Sigcwaliswe ngamandla kaMancane. Ngoba ibandla lidinga uphalo. LukaMancane. Alukamande. Noba umnye Thixo. Kule nhlangano. Makuvakalise. Fundisi. Kunalefu lamanqina as we speak. Uzawuye kuthatha umpostile ukuthi bendibabili. Ilizwe lamandla liyaphuma ezulwini. Khona umkhosi wentombi ezovuswayo. Azawuthi sivile. Singcina ngaphi. IBhayibhile sifonyawo nxa sikwazi unyathela. A new cross kube njalo. We are here to speak to this barren land. Ngale mini yokuzalwa kukamama. Ngoba xa kuzalwa umntu
kunezinto that ought to be delivered lizulu in the spirit. Kune problems that are meant to be solved. Sihlomandla egcobeni lokuzalwa komuntu. Never take that for granted. Sikhona abantu abadala. Uzafunda ke wena. Izulu liya. Izulu ne? Amen. Yona imessage yosuku ilikhona. Ikhona futhi. Kodwa kuthiwa a new cross. Sizoteketisa. Sizovusa umkhosi. Khosi wamaxhegwaza. Azawuthi esophumelela ulungile Thixo. Ceba zakho zilunga phakathi. Sidlule ngawo. Wathi uma ngakuthi kulesophumelela nabantwana bethu. Bana ongasiphasayo. Izinto zawudeklarisa. Uthi zingelosi nakufa. Namibuso yobumnyama. Nasiphatha amandla. Nazinto zonke ezingadalwanga nguThixo. They shall never stand against us. For our God is a powerful God. Uzafundisa athatha kuDaniel athi those who know their God, they shall do great exploits. Bantu abazana noThixo wabo ephilile enyanisekile benza into ezingathanga qatha. Happy birthday madoda. Happy birthday Nhlezana. Happy birthday Nhlezana. Izulu liyayazi lemini. Izulu lihlalile. Izulu liqinile. Kusala into ezintsha. Abantu abazawukhululeka kule nyuvesi ngenxa yale mini yakho ngoba uYesu ekhona. Let me be prophetic. Esizalweni sakho esiphuma in your belly. Lamanda crusade. Hazalia crusade. Bakhona abantwana bakhe ababana bakhe encakasa. Babona nje. Don't remember me of course steps. Nobu se kitchen camp. Nawe mzukulwana imangenya. Elandoko shamandi. Putsala, I want you to come this side. Wasata kosaya. Elandoko shamanda. Kutema ngini. Something is being stirred in the spirit. Men of God, men of God, men of God, men of fire, and was in Yemen. What are the sort of element come out of? Esizalweni sikaMadoda. No one for me. Babuyumva. No dekafu. Inkosi izolanda abantu bayo. We are very late in the calendar of God. God is on time, but now we are very late. Shows a program. God will tell us something on a video. I pause. At the moment, see pause. Don't even second you put it back pause. Off record. Salapusa man. Don't open sing a difficult to get sing evangelist. Full of proverbs. Sizashaya phansi ukuthi wapho. Ngicela ungenze intando yami ndenzele kaThixo msuku. Kanti ngenye imini xa niphinda kandibiza. I will minister in the next copy.